Dikit banget lo. Gua potong gocap lo. Lu bayaran lu potong. Kayak begitu doang. Gimana lu punya yang begitu? Joget-joget bang begitu mas, ya juga bisa bang. Ya, coba. Ya si Bang Abel nih sering joget bola bang nih. Oh jadi lo pengen tahu namanya palang pintu? Ya, gua pengen Bang, lo dengerin gua bang, bang kecilangkap udah kawin nangkep bandeng sini pulang. Maksudnya? Nggak lengkap anak Betawi kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Iya, coba gua mau lihat. Ya Allah, pasti Ferry dikejar. Iya. Iya, si Ferry mah kan. Jawara sing asam uratnya sering kumat bang. Nah, tuh apa tuh? Buset, tadi digerakin kagak dibunyiin. Nah, ini. Bagaimana bang? Cuman begitu doang saya juga punya. Apa lagi bang syarat nih bang? Nah, lu mau masuk nih lawan dulu nih, gua punya jago. Wah, lu juru bongkar palang pintu. Ya lah. Alang-alangin. Ini gampang. Lawan. Iya betul. Masuk-masuk kalau lu bergerak nyari. Nah, Ini ya, musiknya coba. musik.